Mwanchomo rigereria bwegetaseni kia Ndizi TV twarure ase omotimoko omweng'e kegima chingaki togenderete namayensa eyemo ya bono mogoroba tobwate chidaika chinke iga iga gochia motung'ana tika koba ingokoriera ira ng'a ginkoirana Kwirana nde nomogeni one Engineer Justus Mochoge karibu sana happy new year nabo togokwana niga mpaka bono inaki ogenderete Mbuya. naki gwachaka omwaka It's okay. Alright. Life is difficult, but we are, we are coping. Abange bagoteba ng'a okorora ng'a bottom up eria yachakire kororekana ntwaroche last time EPRA yanyarete koba ekobwatoka rigori ria amabuta ntwaroche ng'a nabo okonyora riagure by 5 7 shillings Still no. Ng'are tore. By the time, by the time bottoms up yasoete serikali, Ehe. mafuta yarenge almost 120, 130. Yes. And now you're talking about 200. 200. So you, you still have a long way to go. Alright. Yeah, you still have a long Amang'ana ya dollar. The same, the same, the same. Yes, because it's, it was, it was around 120, it's now around 145, Yes. something like that. Still, Esabari nentambe. Of oh, esabari nentambe. Of course, naende ekero edola ero, abanto mbare ma especially baria bako import things, Yes. they find it a bit expensive when baria baria bago export, Yes. banyora a bit expensive, baria bako import banyora it's a bit cheap. So it is just one, it's a two way. But Aba- generally, Yes. when I was a young man, we used to exchange one USA dollar to about 5 or 7 Kenya shilling. All right. We are talking terms of one. Nibona sana maete engineer mbaro bagatanga bono buna inche omokenyo kawaida menyete iga Gusii amang'ana mogotanga ya edora yagure yaimokire bono inche yaani mong'ina omogaka iga risabe ogoteba bono nki eke abanto bagochia bakwana igoro ye value ye edora anyway. Oyore reserve nabo arabe tamanya lakini Ehe. bakonyerora Ekero ogochia kogora egento, Yes. kwanyora gagoteba naki igoro gwakegorete shilingi ishirini, bono ekero shilingi sarasini. Gwansa gokumia what is happening. Eye nere impact ye ye dollar bono ego trickle down mpaka ase ekenyoro. Exactly, yes. Alright. Reka torigererie TV eria okwane omwanche omorigereria omotebi erieta riago. Omorigereria amashabiki a Ndisi TV nabakwanire mbuya more mwensi ase mwate motagererete orogongo rwa Gusii na Kenya yonsi in general and the whole world because I know you are on YouTube. Yes. Inche nkinie mochoge Justus Right. nkanoga ee abanto. Tore constituency naye host. Nabenga buna constituency nabenga buna ekenyoro Yes. so ogele bagialo Ehe. aiga ninka. Mbuya mono sana Engineer Justus Mochoge naboigo nomomanyi bw'amang'ana a kisiasa na gekogera chingaki buna echi omanyete eng'ana nere ogenderete ase orogongo rwaito rwa Gusii especially ecounty yaito ase ewiki yanyare koba igoeta namange anyarete koba gakorekana Ama amaisa y'abagusia aba nkakanyara koba bakorigereria ase ebunge ri'eseneti erore ng'a ngetambo koiroro ki gekonyara koba gekoirwa. Na engineer oise koba kirori nabo goteba ng'a okong'usana na amaberera anyare koba akwenekigwa ase ecounty ya Kisii. Bono abange bagateba ng'a aa nokora ng'a nomogavana na omodeputy oye banyare koba bakong'usana na ensemo buna eyio. Currently do we expect ng'a omorembe na obotoereru mbonyare koba bokwenekigwa? Omorembe nabo okoba ororo Yes. depending on the leadership y'omogabana because naende ekero ore omo ekero ore omorai you expect mbare bakomove gochia sideways mbare bakomusa gochia maega Yes. naende mbare bare kando bakorigereretie batagete ogwe Yes. egere egere bache konyora eadvantage ekero bagocha gogopi Gogopinga. Yes. so it will depend the wisdom na obong'aini bw'egavana na administration yaye, ebinto mbire abwenerete kobeka chibamba amato, Yes. tategerera, ebinde mbire abwenerete korigereria, naende amanye naki at the end of the day, Yes. emiaka etano gekoera, emiaka eye etigarete ang'e etato na amatuko igoro, Yes. abanto ba Gusii Kisii County mbamochachi, mbakomochachi in terms of naki naki nyarebe bagakong'usire maega, bakomochachi in terms of naki chipromise chiabo kwarwete engaki eria ya Ye campaign. campaign gwachikerania Yes. at the same time tokogamba otamanyete naki ogo balance your politics so politics comes first Mbuya mono sana mwancho omoriri nabo gosanga muna intwe goetera ase emitandao yaito nabo tore Facebook, YouTube na ewebsite yaito nabo igo inyora ase enamba ya esimi egoeta agwo ase etibi yago nabo gosanga ekerengerio kiago na erigori riago emaragoba ya bono engaki togokwana igoro ya status obotoereru mbonyare koba Bokoenekigwa ime ya ecounty eye nentunda entang'ani kegima korwa devolution gose constitution eye twaroche ya 2010 twarora ng'a abagavana mbaro banyare koba bagosokigwa gose bagoakerwa ekura na gosokigwa korwa ase abc but nentunda entang'ani kegima ime ya. ense ya Kenya korora ng'a abaseneta banyare koba bagoaka ekura y'okomorusia abisi omokonyi bwa omogavana. Omonto nabo agoteba ng'a abagavana they are under the mercies of deputy governors. Na abagavana boigo banyara koba bakoba under the mercies of MCAs. Naki oroche? Abange bagoteba ng'a igo tokembaine. Ritang'ani nerimo, senators koimbichia deputy governor ya Kisii county tari ere entang'ani. Alright. Noinyorete Sonko Nairobi was actually impeached na As a governor. senators. Yes. After yani after the county assembly finally the senators made their decision. Kiambu Waititu Ferdinand. the same thing happened. Alright. Wambora the same happened, Senate, eh, Senate ekaetia bo, lakini koti ekakora ki? Ekamoira. Ekamoirana, yes. So what happened in Kisii, it is not something very strange. Yaya. Egento gioka tware kobasaba nkeria naki mbabase koba buna ebarigereria the former deputy, let me use that terminology, Yes. naki Riiri seneti yaete tirichiko egateba buna kiang'o ekiakorekanire iga, Yes. riina ria Sise tikobe eduputy ga Governor, right. unless nende koti yamwirani yamwiranirie. So tebasa koba nere bweka, tiga barigererie kera omonto, barigererie egavana, barigererie the chief officers baria baroro, naende tari gusii yoka. Yes. Nabo erabase koba Kenya engi engima. That is the responsibility twaete aba MCA. Bakore ki? Oversight. Ba oversight the exa executive. Tari barabwo boka, nonya na abachumbe abanto bakorokwa national members of parliament na na senate eria, nabarabwo totagete ba ba oversight the executive government eywo omwesike eye omweshimiwa William Ruto. Ruto. Yes. So that nario kera abanto baratware erole yabo. Lakini hakuna haja Konyora gose ne members of the county assembly babeire serious ko impeach gose ko oversight the county government through the executive, lakini omanye konyora rogoro aria Nairobi ababunge barabwo bare chisycophant, Yes. barabwo bararete ki executive egokwana ee yes sir, yes sir. So naro they would have failed their role. So whatever they are doing Yes. according to me and the way I see it, a constitution gose katiba nebarawete And that is actually what they are now doing oversight. Ah, engineer anaregega goteba ng'a the oversight role yaba MC gekoba akong'u kegima especially ya ekera bare majority babwataine amo noboteneneri bwa ecounty. Can you talk about it? Mm, that is the same thing tobwa twanyorire kere even the national government. Ekero okonyora bare the majority, naende bamanya koba chisycophant, timaeti chisycophant erieta ria ekegusii ndapime ndirie Yes, ebi, abanto baria bakona goitaba yes yes yes, iga amang'ana oversight nabo akoba amako akoba amakong'u. Lakini goika omochumbe gose omo member of county assembly amanye iga, Yes. riiri mwananchi amoete ekura, agateba aye ne member of the county ase assembly, Assembly. namoete chirori echi isato. Chi'okorosia amachiko, okorepresent wananchi, eh, na okoba oversight esereka esereka. Inche amotebetie achie koba esycophant ye echama. Yes. Inche amotebetie ng'a togochora bono ogochia koba esycophant ye ye gavana, gose togochora bono ogochia koba esycophant ye ye kwerende ye president. Ekero bakoba emajority bamana gochia koba chisycophant, Yes. bamana goansa goetia ebinto ge bigocha bigochanda mwananchi gose gekogera mwananchi ochandeka, it it simply means aita mbamanyete erori yabo, Yes. but abanchire konyebeka kando, gose re naturally, Yes. ebinto mbirobio batagete korigia on a personal level, batagete korwa the from the executive, yagera batiga erori yabo. It means ba abandonire wananchi, eh, bachire to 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 bed with the exa the Executive. executive. So literally we, we have seen even in chinsi chiono chia America iga igo okonyora eh, president ebwate ma- eh, quite a number member of the majority lakini ekero bago bago discuss e debate gete gose ebill gete Yes. omonto bwe party yaye imoka igoro Oimoka igoro moka. ase ekero kio Ehe. my policies na abanto baria represented they say no Na monto oitaiga gose korwa echama. Na iga okorokwa Kefa Ausoro korwa county 047 agoteba ng'a emechando y'oboteni bwe chicounty nabo ekogenderera till the constitution states clearly the role of the deputy governors. Yeah, that person is that person is very clear. It is true that ina bono iga ntobwati erole eye ya deputy governor. Richibu ndiria iga akoba omokonyi bwe governor. The same way a deputy president are omokonyi eh, Bwe president. So so long as e president gose governor e decide te tewa e deputy governor some work to do nabo akoba bosa. Until oansa ko act ekere governor eta etaiyo gose ekere esafari gose ekere on sick leave or something like that. So that person is right. Alright. Unless toirane back to the constitution tomanye goteba the role of the deputy governor Yes. neye egocha koba neke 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 neke. Lakini aro to make sure naki Yes. naende techikoba ecompetition obe ne egavana ero naye ne chirori chiao nchire obwata naende otake kwemeki koba iga egavana naende kore deputy ga gavana. Mochando The same ngochia go- way with the president. Yes. So we the, the law needs to be defined clearly gose tonyemente chinguru as bono iga egoteba naki e deputy governor will be nomonto ogocha gokonya egavana and any other role that will be assigned by the, the governor. So if the governor doesn't assign him roles or that does not assign her roles, Yes. that is the end of the story. Ng'ai omochando ogochiorwera engineer just ase ekero okorigereria kwanyora ng'a some of the governors gose abateneneri be chicounty bare chi CEO chigavana ng'a bagotwara omochando omonene go delegate. Twarorire ase oborai bwense kera omokonyi omorai bwense Rigathi Gachagua agotena agoteba ng'a specifically erole yane buna omorai bwense ang'ete neye neye neye. Naki twaroreire ase omwaka oyomo iga ang'e nemetienyi etano na ebere toroche ng'a obokoreri bw'abanto arare ase bagotumana. Inki egento getari gochakera korwa ase oboteneneri bwe chicounty? Emechando nagotebia erabe ase county nonya still nonya niigwa kwaba example gie deputy president eh, still nonya nere emechando ere nabo ere iga gose koinyora the current president Yes. ekero arenge deputy the last 5 years yabo Yes. Mochando norenge oo. Omochando nabo orenge oo nere agoteba ng'a timbwati gasi ngokora, timbwati role, bono tiga ndagenda gotangatanga. Ande gotangatanga goika finally nkwamoa ekerogo kia obopre Obopresident. Ehe. By korwa ase ogotangatanga kwa Yeah. gotanga kwaye. Meaning, are gonyora nabwate erole ye chigasi agokora obisi, chances chia ogotangatanga chiaye chikoba rare. So noe mbono, problem tobwate is competition. Yes. Ntoikwa understand erole yane ne ne deputy governor. Ntoikwa understand erole yane ne president ne pre- ne deputy pre Yes. president. So once gwasoire aria, so long as the constitution egoteba that in case the governor is impeached, the deputy governor te Yes. takes over. Ehe. Eyio nere emechando ere aria. Igo ngoikera ase epoint deputy governor negoteba naki Yeah. inche nsa kobwata aba MC aba mbabeke amo buya iga Ehe. mbaragerie. Ehe. Ndochi nabo barache. Nabo gotenena amo nainche. Nabo gotenena amo nainche. So unless totebe once the impeachment of any of them Yes. ya take place the entire leadership ekore ki? Egende. Nario oranyore nonya ne deputy governor gose deputy president Yes. erabe royal eh The ga- The governor. Lakini so long as togoteba in case the deputy the governor is impeached, the deputy governor takes over the, for the remaining term iyo yaye. Yes. Eh? Ehe. Nabo nagwansa gose ye siasa naende kila omonto natagete obonene. Alright. Nabo nabagosoa kando iga aria nere anse komanipulate ebinto biaye. Ehe. Eh? Naende nabaranyore more especially chipati echi. Yes. Okonya maybe for example, toire example kia county ya Itaga. Nabo oranyore county ya Itaga ere ODM dominated. Gose Azimio. Yes. Eye the governing party is, is Kenya kwa Kwanza. Kenya Kwanza, yes. Gose UDA. Eh, abare minority. Mhm. Nabo bakora amo, baria ba UDA nabo baramong'aine bamotebi naki aye nabo togokobwatesia iga na iga na iga, korera oyo na iga na iga na iga, ekero tokobeka ekero Ekero. Omonto omoriri can easily fall to that. Gose osa konyora ase manipulation erakogwe ende erahaire igo, nabo naende bagokora igo naende barusie egavana ekerogo, edebute ekore ki? Eikaranse. So, ase ayio amatatizo ayio, naki ekogera bono tona konyora okong'usana na oko. Mbuya mono sana. Naraiga okorokwa ng'a Dolphin Mora korwa chinsemo chia diaspora agoteba ng'a noo are meywa omoroberi obotoereru bonyare koba okoenekigwa Ime y'ecounty ya Kisii, Albert Kirera agoteba ng'a watching live korwa chinsemo chia Menyingwa, Chingaki Grace Ombati boigo agoteba ng'a no are ime ya omoroberi agento koba gwesemia igoro ya siasa na oboteneneri bw'ecounty ya Kisii. Oyo akorokwa Isaya Nyatundo Mosongo korwa chinsemo chia Syokimau tuko ndani akobori ng'a gusii mwaturire. Ochoke naye omomenyi ore, nomwake ekero ore gusii na omomenyi ore, Eh. richibu buna eri naki okoiraneria. Oyo agoteba omogusii are, lakini are chinsemo chia Syokimau. Eh. Ogwakera esimi okobua naki gusii more. Gusii mbuya tore. Alright. Eh, bono. Eh? Gose siasa eye. Gusii mbuya tore, everything is okay. Yes. Oyo obwate role buna kare omochumbe, tiga akore role yaye omochumbe. A oversight the national government. Yes. Omonto okorokwa a member of parliament. Yes. Gose women rep, gose senator. Tiga ba, I mean a senator will deal with the county, tiga ba deal with the national government. National government. Ekero tokonyora omochumbe Yes. obwenerete gotebia omweshimiwa Ruto iga iga ngofinyore wananchi kwamentire chitax, otiga komotebia ocha gotebia egavana then there is You misplace get of it wrong. roles. That is the role of members of county assembly. Aba MCA nabo babwenerete ko oversight ki na common mwananchi. Bono buna inche nde common mwananchi iga, eh, nabo nkogenda aria inche ntebe egento gete giakorekanire igaa, egento eke mobegeti public participation biya and the rest, I can. Nimbwate erori eyio. Lakini omonto okorokwa omochumbe, Yes. a member of parliament, Mbarigere national government. ah, ekero agocha nse iga iga, anachi ana ana Anajishusha api. Mbuya mono sana. Emere kobea bono omwancho omorigereria. Chingaki ah, omo governor gose ecandidature y'obogavana nabwate obosibore. Anyare koba gagochora etimu yaye, kero kende oyo orabe omokonyi bwo oye, omo women rep labda korwa ase ekiama kiaye na binto binde. Twarore abange bakobwatana ase obwamo, omwaka oyomo, omwaka okabere, oyo ogatato ika iga, kwanyora abanto banyarire koba naende bako eh bagosaberekana bateba ng'a yaya, inche tindi gokbwatia kero kende ekerengererio na enchera omogabana one gose omodeputy nagokora omochando, gose agokora emeremo ng'ai omochando ogochia ochakera Justus? Interest. Vested, ekero bachete amo bagakora ecampaign amo, interest yarenge eye Eyemo. Bonsi pi batagete tobwatane amo, torente obomo, tochorwe. Bono bachorigwe, baikire iga aria, interest politics human is is personal interest. Yes. Bono goikire aria maybe nabo omonto ararigereria atebe nsa kogenda omorengo oyo tokogenda na egavana tindocha gochorwa next time. Yes. Nabo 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 agotuguta egavana isiko, akwane ebinto bia biaye. Agende aria, agende asabe egavana na ng'a amabaga abere atato oye ecounty abwo omobwekano, egavana etebe na bono mabaga taiyo tindi gokoa kende, Yes. interest chiadi Chiadifire. chiadifire. Na bono ere akogenda ka, nabo akoenda kando. Gose generally nabo erabe buya naki toikaranse amo tokore egento gete gegokonya wananchi. Yes. Onyore egavana nere ebwate ebirengererio bia biaye, nabo bagokora ki? Nabo bagodi nabo bagodiba. So what Gekogera abanto baetane ase ensemo ekabira eyio is vested interest and that is politics. Timanyeti gose ecounty ya Kisii naki emanyire ntwarora omoroberi oria bw'ogoaka naboigo gokwanera eng'ana ya ase esemo ye senate ya impeachment abange batebete ng'a omochando oyio mwanyare koba mokoreta ase ebunge ye senate nomochando gose chitabauti echio chiarenge chinyarekane chise gokorwa aari seino Gusii Ayio sing'a maybe chances nchiarenge ororo ne ribaga ndiarenge ororo omochando oyo onyare koba ogokorerwa ase ecounty ya Kisii? Extremely yeah, that's very true. Bono ayio oroche egento kia inki kiare kogera banche kege tochi kwe kweanekera nationally buna bono twebeka aba kabagusii togote a brother against a brother. A father against a son, na ise na omwana erieta-ime, momura na abamura bamwabo nkorwana bare. Bono ebi ebinto biarecha kogera toche kweanekeria aria, naende bono mbare kona komenya nabwo momura na momura omwabo. Yes. Bono aria bate na abagusii nabo bakorete ki? Nabo bare igo. So erieta rigocha igoro no, na enyomba ya omogu ya omogusii. Ebi tari ebinto biaregocha gotoira from the national level. Yes. Nonya na ebinto ebi togotebiwa bia bribery iga iga, onye leadership njarenge oo gose egento buna eki kiarenge gia deputy pre gia deputy governor, if he knew this thing was there, eh, tare koganya gecha goika nonya na national assembly, should have sorted it out. Onye ne chibesa for example onye ne chibesa omonto agaikara omomaene naki abwate, Yes. nangwa iga arangeretie omonto oria rishota me out kare, ngecha goika ase assembly. Bono ekero gocha gochia assembly, Yes. nangwa omonto oria otegurire chibesa chiaye nangwa abatebetie yaya, Amang'ana aye bese ntokorete ki? Ntobwati intwe ntosotaneti amang'ana aito emechando yaito ntokore ntokorete. Ebinto ebi biaroche goika ase that level. Engineer at one point igo ore opinion maker nigo ore politician naende nigo ore omorai ase orogongo rwa Gusii kobatekana emiaka yago. Inki oroche buna omorai ritang'ani pi buna omonasiasa kwanyara koba ogwesomia koreng'ana na eng'ana eria ntwaroche bagoteba ng'a yaya ensemo y'abagaka yasinyetwe ekanisa nere egesokia Twarora nere omosenete ogoteba ng'a yaya inche natemete gokora ensemo yane y'okobareta amo goetera ase ekanisa, goetera ase abagaka eng'ana eye ekanyara koba egokora ki? Does it mean ng'a bono ebiombe ebi bie chikanisa, abagaka, mbabwate? Twarorire ase nonya ase ebisaku binde, kibarangerigwe abarai baria bateba ng'a yaya ekanya iga iga erinde tonyare koba tokobabanga. Twarorire. Nsinsa kochirigereria ase ensemo yane. Yes. Ebinto ebi bono bionsi bigocha gocha maega. Those are excuses. Alright. Eeh ne excuses. Major problem yarenge abwo namang'ana ODM and loyalty. Gavana ne vice chairman ya ODM. Alright. Eduputy yaye nomonto bwa ODM. Lakini otenenire motwe y'abanto ase president goteba ngogosupport tore egocha goika 2027 totagosupport. What is the image akoira ase gavana? What is the image ekogenda ODM headquarters? So omonto ore ase ensemo yaito tari loyal to our party. Alright. Eh? So, two, buna inche ngokerigereria, we, we must accept chikambi nchire ibere gusii or Kisii County. Kambi ya gavana nero na ODM, Yes. kambi ya UDA Yes. nero. Every party netagete go flex its Kwerwanera muscles. kabisa. Yes. Naende eria ya UDA nere ere opposition gusii. Ase Gusii, ase Kisii County. Yes. In fact, Gusii engima, including Nyamira. Yes. So, nere ere opposi- Opposition. opposition. So, baria ba UDA buna bagotema egere banyore korore kororekani ba barosirie eserekari eye ya Gusii erorekane enchafu. Yes. So that kegocha goika 2027 banyenyore kere easy. Omana konyora omo deputy oo igo gagokobwatesia nere osoire ekambi eria egochi kona komake you unpopular for the next ere Election. elections. I think nonya naye buna kore egavana Yes. you will think twice. Egekero notagete go defend eh kerogo ekio Yes. naende notagete omonto ogogosira. So as according to me Yes. bono ebi na ebinto biachete go gosoerana ime naki ndoche bono rirorio nabo ndamorusie ororo. Igo tobasa goteba ng'a gavana tarenge aware Yes. aye egavana nere is involved in this thing. According to me ase omonto okorigereria ebinto ekebira ebio, Yes. is involved in these things. Mbuya mono sana oyo akorokwa ng'a Jonathan korwa chinsemo chia Nyamanengo Keumbu, aha, agoteba no are ime y'amayensa eyemo ya bono mogoroba nomorembe. Timanyeti aa engineer chinsa chiito chiaria kegima, tiga torigererie TV eria iga aria kegima. Where is it uh, twe bono yaani enchera ende ng'a are we beyond repair because image ye county ya Kisii na abagusia ase obwamo yaika kororokana ase national. Is there a way toranyare koba toko amend omochando oyo? It, it, there is. There is. Every, Toe solution a just solu- us. a solution here rahisi. Ehe. Number one, the chief executive of county ya Kisii ni gavana. Omonto onde okorepresent ecounty engima ne senator. Omonto onde okorepresent ecounty engima ne Amo women rep, right? It's upon the governor to forget ayaerire, arangerie senator, arangerie women, eh, women rep, baikaranse nse, batebe for the sake yokosabu abanto ba Kisii County, Yes. we must work together. After bakorire igo, The same governor goika rigiya ase etimu y'abachumbe baria tochorete. For example, tokwane naki bagoteba Osoro mbari gochia amo na gavana. Alright. He has to find his way. Neba na abagaka agotumia, neba na ekanisa agotumia, eh, goika rigiya enchera bagochera amo, Yes. bamane korigia na ababunge bonsi ba Gusii, baikara batebanie this time tiga tokore egasi amo, The last one year 2027 January Yes. chikura chikare August then they can differ but for now to are missing a lot of opportunities both in government and even in the county level because ya disunity ya leadership Yes. eri tochorete bono it's not easy nche nche nduga nche ndangerie gavana amotebi I'm too little compared to the governor but omo omo senator Omo women rep ne governor because they represent the entire county eh they must only if these people don't come together bas bamere bamere naki tokoroka ekegusii bamere their if they, they swallow their pride Yes. including the governor eh then the problem will squarely lie on the governor because it's the chief executive so it is necessary and i will actually advise him through this media Yes. that naki I, your excellency the governor I know he's a popular candidate. Yes. For example, bono iga tokwana ase obomaene bore, he is extremely popular on the ground. Alright. Aye, boga bono iga iga ase amang'ana buna amang'ana are, the governor is extremely popular. Alright. Use your popularity. Use naki abanto mbagwanchete nene mbatagete o succeed. Use it this time around. Eh, ribaga kware kweaka egekuba na nore popular, ekei bono rangeria eseneta, rangeria women rep, I'm sure more especially the women rep, what is happening currently, she will lower herself and come. Batige okorama oko, bakona na gusii yatiokire, gusii yakorire iki, buna kegotioka ne eyaito. Yes. So they must come together to make sure that inaki, egavana netaka kong'usa gochia aria, abande bonsi bang'use gochia magega, still nothing will happen nachia abe egavana. So they must also accept that ng'a yaya, gusii ne yaito, Kisii county ne yaito, tiga toche amo, eh, tiga to support egavana the much we can. Yes. Eh, tiga totebie ase tokorora egavana ekomake emistake tomorangere tomotebie, tiga totebie aba members of county assembly bamo oversight buya. Bono nanga abanto rikorwana na egavana mono nanga ne chi members of the county assembly. Bakomotebia, ntwatebete gento gete gekorekane ward fulani, Yes, nkerakorekana. nkerakorekana. Twatebete toche tobeke amache ase gete, ntorabeka. Twatebete gento gete, what is happening? Chibesa chiaito ntwaetwe from the national level, Yes. nchira ntobwate ekegancha giaito, nki chitarakorera egasi. You know, those are the things we expect members of the county assembly batenene koboria. Mbuya mono sana Engineer Justus Muchoge kwene kiang'a naye kwanyara koba ogoikerana iga iga ase eng'encho y'engwana ya bene bono mogoroba. Naye omwancho omorigere mbuya mono ase eng'encho y'okwene kiang'a naye kwanyara koba ogosanga ekerengeri kiago ribori riago emarogoba ya bono ntore nogosemeria ng'a bono tiga ribori turi omoerio kegima nonye aa ngoteba chinsa chiaito chiarire kegima. Obonyomba obo Gusii, siasa y'obonyomba Gusii nechere, ekiagera ng'a bono twarorire abanto bakonya koimokia ng'a yaya, bono obodepute obo inki ota intwe intwe twatemire gotigara loyal gochia asore na ekiama, naki inki naye otari gotobegera at least onyare koba tokonyora ensemo eyio ya obodeputy governor gose ekero buna ekio. Tindako understand ekio ominetie. Igo nkobori iga Engineer Jesus ng'a obogavana, obodeputy governor bo onye bono governor tari gochi ko omodeputy tari gochi go appeal, emineti ng'a in 14 days governor iga arachore erieta ari forward gochia ase county assembly rinyare koba rigokwanerwa. Inee is it a guarantee ng'a lazima arwe gose ase enyomba gete? Totebe ng'a bono Daktari Monda nigo arenge ase ensemo ya Nyaribari. Is it ng'a bono nabo bakwenanwa ekerogo ekio? Tari erasima, tari erasima, nabagopiki deputy governor from any other chinyomba chia Gusii, chinyomba chiaito chionsi chia Gusii nabagopiki from anywhere. But it's upon him korora naki akomanage politics yaye, korora naki agocha kodefend ekerogo kiaye. Yes. Eh, amana goaka esabu atebe naki aye ansa gokira gochia ni manage politics ya Gusii. Because literally twensi na abagusii tore gose na abakenya tore, nto understand ekero ki ekero ekero ekerogo kegocha seino, abanto nkogonka bare nkogoka bare naki mambia ninche nkere nyarebe, Yes. ekero ankonya ase ge Ase gete. Ehe. So it is necessary that it is upon him goaka esabu arore naki ago ago balance. Lakini onye ba balance the last time bagateba eke obodibiti bogende Nyaribari obowomen rep bogende Bonchari obosenator boche bogetutu egento gete kegende ase gete it could be necessary Yes. according to me it could be necessary nende akiranie Nyariba Nyaribari, alright. Eeh be it Nyamasaba be it Chache whatever it is so that abanto ba Nyaribari mbabase goansa go believe naki bono we have been Babekirwe isiko ase eserekari y'eka. Y'ekaunti. That's according to me. I could be wrong. Alright. Yes. Yobora sana engineer Jesus Muchoge ase okonyora ribaga na goikerana iga iga give you a very short notice. Mbuya mono sana ase eng'encho yogoikerana. Thank you, mbuya mono. Eh, oria onyare koba akwenekia buna chibicha amo neriogi chiagochera ase enchera y'oboikeranu nigo akorokwa Sarah Momanyi twasanga amo nere engineer Justus Mochoge erieta riane nkorokwa Josephat Amisi twakoganeirie oborigereria obuya bw'emeroberio eyekobwatia ime ya Ndizi TV. Next time torakorangerie, engineer, just come on board, tonyare koba togosanga I ase will. ekerenga gia ogosemia omogusii. Egedageka eyemo rende. Yes. Nare gokwania abanto baito ba Bogetutu Church, Ehe. mbakire mbuya mono, motware omorembe. Yes. Eria kabere, abanto mbare omweshimiwa the president yachora buna obosenator. Yes. I mean buna chiambassador. Yeah. Abande mbare barwete korwa Gusii igaa. Yes. I'll take this chance, riabene, oyomo obo kare nabo agochia Ashimangi, na abande, mbacongratulate naende mbakire mbuya mono, toganye ekero parliament egochia koba vet, Yes. naende bae clean bill, eh, narobwo bachi goserve the interest chia abakenya, tari omogusii bweka. Yes. Bachi goserve the interest chia abakenya, I will use this chance kobaa hongera yane, Agatebia president, Ongera, naende menta abagusie ebirogo binde mono. Alright. Nkwabaete nkwabaete yes to Ehe. say thank you Ehe. but naende bamente ebinde. Abagusii nabange bare. Eh, nabange bare. Nibuna sana omwanchi omorigereria na engwana ya bene ya engineer Justus Mochoge agotanga mbuya mono rende ase omorai bwense koene kiang'ana ere onyare koba gakoinyora egesaku kia omogusii. Twakoganeirie amaya ande onsi ase ogenderete koba okobwatia emeroberio buna eyinyora ngomerana tore amo naye chinsa isato chia bono botuko ase ogokoretera amayia ayio ng'ende tokoba ginkokobwateria korwa ase emesa yaito y'amayio. Tware oborigereria obuya. Bye bye.